à vous. Ici Momo du camping du Pont-Couvert pour une autre belle petite capsule. Un feu de camp, là, c'est pas mal essentiel dans un camping. Donc là, aujourd'hui, on va vous montrer comment on fait ça, un beau petit feu de camp. OK. Là, on va y mettre un petit allume-feu. C'est pas un allume-feu, t'es sûr, ça? Moi, c'est en voyant la flamme sur le paquet que je t'inquiète un peu de ce que je mange. Pour commencer, il faut mettre un peu de papier et de carton. Du bon vieux bois sec. On va mettre ça là-dedans, là. Ça va faire un beau petit tas. Puis après ça, on y met le feu. L'allume-feu, c'est important qu'il reste bien au centre. Ça me semble bon, ça. On va essayer d'allumer ça à cette heure. Puis là, on souffle dessus. C'est important, il faut lui donner de l'oxygène. On va essayer de pas le brûler non plus, là. Faut avoir bien de la patience. Ouais. Il est bien parti. Ça, il y a un quelques petites bûches, puis on fait que des guimauves là-dessus. Donc, c'était Momo du camping du Pont-Couvert. On se dit à lundi prochain.